Alright, so I'm not stealing this. I'm, I'm not stealing this 100%. The uh, the file for this very video is is whack-a-doo-doo garbage. And even my editor was like, so uh, I'm gonna I'm gonna I'm gonna figure out a way to give this to you guys one give the give this to you guys one way or another. So yeah yeah I hope you guys enjoy the content. Uh, have fun.